Ha'u rasik kuandu ko'alia krítika governu, naquela altura governu ne'ebé mak lidera husi maun Taur Matan Ruak ho maun Xanana, iha ne'ebá ha'u kuandu ko'alia krítika governu, iha anin dehan katak tiru rahun tiha feto ninia ulun. Mas ha'u la ta'uk, tanba sira rai ne'e independente, livre ona. Tanba sá ha'u ta'uk, maibé ha'u la taka ha'u-nia dalan, labele halo pembunuhan karakter ba ha'u dehan buat ne'e mak sala, ha'u labele ko'alia, ha'u tenke ko'alia. Ha'u mós hakarak aumenta uitoan tan, ha'u mós lamenta tebes ho deputadu balu ne'ebé mak bolu ami sira, ami-nia deputada feto balu ho liafuan buifak, hanesan animál tama plaza, liafuan ne'ebé lamentavel tebes. Ha'u hanoin, hanesan membru ida husi ZNPTL, ha'u mós kondena linguajen ida ne'ebé mak la edukativu husi ita-nia deputadu, mai ami-nia deputada maluk ida. Ita hotu hatene Parlamentu Nasionál ida-ne'e hanesan órgaun de soberania ne'ebé hatuur ona iha Konstituisaun da Repúblika. Parlamentu Nasionál uma demokrasia povu nian, povu mak soberanu, povu mak hili partidus polítikus hodi haruka reprezentantes mai halo knaar hanesan deputadu ka servidór públiku iha uma demokrasia ida-ne'e. Partidu polítiku mak fó fiar ba deputadus atu mai tuur iha Parlamentu. Deputadu iha Parlamentu la'ós simples portavós ba interese grupu de'it. Deputadu hanesan servidór públiku ne'ebé tenke iha konduta ida ne'ebé reflete valores toleránsia, integridade no respeitu ba soberania povu nian. Triste tebes, maluk sira, semana-semana povu terus-na'in asiste deputadus nia atitude ka hahalok hakilar no trata malu iha Parlamentu, hanesan fali iha bazár ka iha loron. Será que ida-ne'e mak ita hakarak ba Parlamentu ida-ne'e? Parlamentu segundu órgaun soberania ne'ebé ke ita harii. Maluk sira, ita labele haluha katak Repúblika Demokrátika Timor-Leste ida-ne'e estadu ida ne'ebé ita harii ho ruin ho raan. Tanba ne'e, Parlamentu Nasionál merese ita hotu nia respeitu nu'udar timoroan, ita hotu iha obrigasaun atu dignifika órgaun estadu ida-ne'e. Hahalok, halo terrór, insulta no trata ema hahú kedas iha lejizlatura segunda, karik ha'u la sala, bainhira CNRT hahú kaer ukun ho koligasaun. Iha lejizlatura ida ba ida, ami sempre rejista akontesimentus ne'ebé ke furak ita bele rekorda fila fali. Iha segunda lejizlatura, atu fó-hatene ba kolega sira katak terrór ho intimidasaun ne'e sai hanesan pai-nosu ne'ebé loroloron ami rona iha Parlamentu ida-ne'e. Maibé koligasaun reziste to'o mandatu hotu, tanba lideransa Maun Boot Xanana nian. Iha terseira lejizlatura, buat hotu la'o di'ak tanba partidu boot rua la'o hamutuk, governu iha dalan klaran entrega ba Fretilin, ne'ebé Doutór Rui Araújo mak Primeiru-Ministru, Doutór Mari Alkatiri sai Prezidente RAEOA. Buat hotu la'o furak. Iha debate hoje, iha espesialidade, ami deputadus ho membrus governu halo meza redonda mak diskute. Iha kuarta lejizlatura, tanba Fretilin ho PD ukun ho minoria, maka hela ho naran sétimu governu de'it no ukun la liu fulan 7. Maibé ami rejista kazu espesiál ida, maka Ministru Interiór Somoto ameasa atu tiru ami deputadu sira ne'ebé ke iha opozisaun, karik la aprova programa governu nian. iha tempu ne'ebá. Maibé, ami la hatene, karik kilat maka musan la iha ka, lakon tiha ka, la to'o tiru ema ida. Iha kinta lejizlatura, maka istória boot mosu, bainhira opozisaun hadau meza. Ne'e trajédia boot ida ne'ebé ke ami rejista, ne'ebé hakanek demokrasia iha rai doben Timor-Leste. Ohin loron, ita kanta dehan buat hotu ne'ebé CNRT ho nia aliadu deside ne'e inkonstitusionál. Buat hotu inkonstitusionál. Prezidente da Repúblika nia dekretus ne'ebé ke hasai mós inkonstitusionál hotu. Maibé bainhira ho orden husi Prezidente da Repúblika uza forsa polísia atu foti meza, la tuir regras, ne'e konstitusionál hotu. Buat ironia sira-ne'e mak ita rejista to'o ohin loron. Kolegas deputadus, rona-na'in mak ha'u respeita. Iha Parlamentu ne'e, deputadu hotu-hotu hanesan, deputadu ida la liu ida seluk, hotu-hotu nia status hanesan. Ami rona beibeik, deputadu balu mai hatete iha ne'e dehan, nia mak matenek liu, deputadu seluk mak mesak beik-teen de'it. Liuliu ami sira iha be apoiu governu ne'e mak beik-teen hotu. Klaru ke diverjénsia opiniões buat normál iha sistema demokrasia iha ita-nia rai ne'e. Iha polítika, matenek ne'e relativu. Ó bele S1 ka, S2 ka, S3 ka, doutór ka. Maibé povu la fiar, hanesan de'it. Ema ida-idak, ema ida nia hahalok mak sei hatudu nia matenek ka lae. Lalika foti an matenek liu iha Parlamentu ida-ne'e. Maluk sira, deputadus ita hotu iha ne'e ikus-ikus hatudu hahalok falta respeitu, insulta malu, insulta membrus órgaun soberania sira iha Parlamentu ida-ne'e. Maka ami hanoin, ami bankada rua ne'ebé ke apoiu governu, hanoin katak hahalok sira-ne'e to'o tempu ona ita presiza hapara. Tanba hatudu katak étika no morál deputadus bele lakon iha povu nia oin. Nune'e, ami bankada apoiu governu ezije no husu ba partidu polítiku sira atu asume nia responsabilidade hodi eduka nia deputadus atu labele sai malkriadu, maledukadu iha uma fukun ida-ne'e. Meza Parlamentu mós iha responsabilidade hodi impoin regras ho rigór no fó sansaun ba deputadus ne'ebé viola regras rejimentu Parlamentu nian. Karik rejimentu nia revizaun seidauk iha tempu badak, maka bankada CNRT-UPD sei prepara proposta rezolusaun Parlamentu hodi ajuda meza Parlamentu fó sansaun ba indixiplinadu sira. Étika no morál iha Parlamentu sei lakon karik ita la iha desizaun ruma. Iha tempu badak ita presiza hapara hodi bele rekupera povu nia konfiansa fila fali. Obrigadu, Prezidente. Média povu doben Timor-Leste. Em primeiro lugar, molok atu hato'o problema sosiais rua ka tolu, apresia, i segunda, deklarasaun polítika ne'ebé maka ohin prezidente bankada CNRT hato'o, ne'e hanesan reflesaun, tanba rezumu akontesimentu hotu-hotu ne'ebé maka ita haree, balun haree ladún fó benefísiu ba iha ita-nia rain, ita-nia povu doben Timor-Leste, ita-nia Estadu. Tuirmai, ha'u mós apresia no segunda deklarasaun bankada CNRT nian, ke fó hanoin ba ita hotu, oinsá iha Parlamentu iha uma fukun ida-ne'e, povu akompaña ita debate ne'ebé maka ita haree liu ba asuntus povu nia halerik. Apresia tebes ba bankada CNRT. Liga fila fali ba ohin, deklarasaun bankada CNRT nian, ko'alia kona-ba insultus, ko'alia kona-ba la respeita malu, ameasa malu, trata malu matenek-kabeik. Buat sira-ne'e hotu mai husi konsekuénsia ida. Nia kauza ne'e saida, ita tenke buka hatene. Ohin deklarasaun ne'e temi husi segunda lejizlatura. Segunda lejizlatura ita hotu hatene katak depois de ita liu tiha krize ida, mai Fretilin manán maioria simples ba ukun. Maibé la akontese. Ema ne'ebé mak la manán maioria simples ne'e mak bá fali ukun ho bensaun Prezidente Repúblika atuál agora. Sasán sira-ne'e hotu ita sura hamutuk, tanba sá mak ita tenke diskute malu? Tanba sá mak ita hakilar malu? Tanba opozisaun kuandu mandatu Konstituisaun fó ba nia atu ko'alia maka'as, atu halo krítika, ita lakohi simu, ita hakarak defende. Ita la iha to'o iha konkluzaun ida para ita atu halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak ita diskute malu, to'o dala ruma trata malu. Ne'e mak natureza polítika. Iha 2016, Fretilin, 2012, Fretilin, CNRT manán maioria simples, CNRT bá ukun. Fretilin sai hanesan opozisaun. Fretilin buka dalan atu halo konsensu, atu halo polítika insidénsia parlamentár, atu nune'e ita haree de'it ba povu nia vida, Estadu nia vida ba oin. Maibé ida-ne'e akontese duni, ita halo duni insidénsia parlamentár, ne'ebé mak iha terseira lejizlatura ne'e, Fretilin fó apoiu tomak tanba iha polítika insidénsia parlamentár. I ita iha ne'ebá ita ko'alia de'it mak destinu povu nian, hanesan ohin prezidente bankada CNRT dehan katak Parlamentu aprova osan iha meza redonda. Sim, senhor. Tuir loloos ida-ne'e mak ita halo. Tuir loloos deputadu sira-ne'e mak sai hanesan polítika atu halo konsensu ba atu lori futuru rai ida-ne'e nian, lori povu ida-ne'e nian. La'ós deputadu sira mai atu hakilar malu, tolok malu iha ida-ne'e. Maibé ita husu ba ita-nia an. Ita sira hatudu liman ba malu, liman fuan haat hatudu mai ita-nia an. Saida mak ita halo ona iha órgaun Parlamentu ida-ne'e, iha órgaun kolejiál ida-ne'e? Mas ita la halo. Ita ko'alia krítika, dehan katak ida-ne'e la loos, ida-ne'e bá defende. To'o ikus nia konkluzaun, ita la simu malu hodi trata malu. Maibé, ko'alia mós ohin temi ami-nia kamarada Sumocho dehan katak ameasa. Ha'u foin rona primeira vez dehan katak kamarada Sumocho ameasa iha sétimu governu. Maibé ha'u mós hakarak ko'alia deklara iha ne'e katak sai iha públiku. Ha'u hakarak repete para fó hanoin malu. Ha'u la'ós dehan katak ita atu hanoin fali buat sira uluk. Ha'u rasik kuandu ko'alia krítika governu. Naquela altura governu ne'ebé mak lidera husi maun Taur Matan Ruak ho maun Xanana. Iha ne'ebá ha'u kuandu ko'alia krítika governu, iha anin dehan katak tiru rahun tiha feto ne'e nia ulun. Mas ha'u la ta'uk, tanba sira rai ne'e independente, livre ona. Tanba sá ha'u ta'uk, maibé ha'u la taka ha'u-nia laran, labele halo pembunuhan karakter ba ha'u dehan buat ne'e mak sala, ha'u labele ko'alia, ha'u tenke ko'alia. Mas agora, ita sira ema polítika tuur iha ne'e ita mai duun malu. Saida mak ita halo ona ba ita-nia nasaun ne'e? Saida mak ita atu lori governu sira-ne'e atu bá halo di'ak? Ita mai Fretilin ko'alia, krítika ne'ebé mak loos, ko'alia buat mak loos, ida-ne'e bá gaba de'it, ida-ne'e bá gaba de'it. Mas to'o iha kotuk fali dehan, ai, buat ne'e loos duni imi ko'alia bá. Sasán sira-ne'e hotu ita tenke konsiente ona. Ita-nia timoroan sira konsiente ona, liuliu jerasaun sira tuirmai tenke konsiente ona dehan katak labele diskute malu, labele tolok malu iha ne'e ona, ita atu haree de'it povu no nasaun nia destinu. Ita bele ko'alia ida-ne'e ka lae? Ita labele duun liman, hatudu liman ba malu de'it. Ko'alia kona-ba polítika, konsensu polítiku ne'ebé. Kuandu uluk ami kuandu ko'alia konsensu polítiku, agora deputadu ida uluk naran deputadu Hugo, agora vise-ministru, nia ko'alia dehan katak konsensu ne'e iha Konstituisaun la iha. Diálogu ne'e la iha. Maibé tradisaun Timor ne'e mak diálogu ne'e, ko'alia ba malu, fó hanoin ba malu, nahe biti-boot, ida-ne'e mak tradisaun Timor nian. Tanba sá ita manán funu? Tanba unidade nasionál. Tanba partidu sira 75 hamutuk hotu halo unidade nasionál, mak 99 ita hotu bá tuur iha ne'ebá ne'e. Agora ita sira-ne'e tuur agora daudaun ne'e ita ko'alia duun malu ne'e, saida mak ita atu halo ona? Para atu nune'e labele akontese tan. Labele akontese tan trata malu, ita ko'alia de'it, destinu povu nian, ita ko'alia destinu vida nian. Tuir mensajen ne'ebé Primeiru-Ministru dehan katak orsamentu ne'e aprova, deputadu sira tun tuir bá haree fiskalizasaun. Ne'e mak aktu ne'ebé ita atu halo. Ita bá fiskaliza, buat ne'e mak loos, ita haree loos, ita mai ko'alia dehan la di'ak. Entaun, to'o nia konkluzaun mak ita trata malu, tanba ita la simu malu, ego. Ida-ne'e mak ita hakarak. Bele konklui, deputada. Ha'u atu konklui, señór Prezidente, ha'u husu ba ita, ha'u dezafia ita sira-ne'e. Ita sira bele halo, ita sira bele halo ka lae? Insidénsia parlamentár ida atu ko'alia de'it destinu povu nian, ou nasaun nian, interese partidu nian sai tiha. Ha'u dezafia ita. Muito obrigada. Ha'u mós hakarak sekunda deklarasaun polítika husi bankada CNRT, ne'ebé mak fó sai direta husi ami-nia prezidente bankada CNRT, deputadu Duarte Nunes. CNRT sempre hatudu katak hakarak ka lakohi, wainhira ema seluk halo aat tiha, ami sempre koko atu hadi'a fila fali. Liuliu imajen Parlamentu Nasionál ne'ebé monu durante perante povu no iha mundu internasionál. Ha'u mós hakarak aumenta uitoan tan, ha'u mós lamenta tebes ho deputadu balu ne'ebé mak bolu ami sira, ami-nia deputada feto balu ho liafuan buifak, hanesan animál tama plaza, liafuan ne'ebé lamentavel tebes. Ha'u hanoin, hanesan membru ida husi GMPTL, ha'u mós kondena linguajen ida ne'ebé mak la edukativu husi ita-nia deputadu, mai ami-nia deputada maluk ida. Husu ba ita, deklarasaun bankada nian ne'e husu ba ita, hanesan deputadu sira, atu halo reflesaun, porque ita reprezenta povu, ita atu mai dignifika povu iha uma demokrasia ida-ne'e. Entaun, la sala bankada CNRT fó hanoin ba ita, korrije ita-nia an, ita atu hadi'a, atu halo melloramentu para imajen órgaun soberanu ida-ne'e, ita reprezentante povu, bele hetan konfiansa, bele hetan respeita. Se ita hotu, ita mak la respeita malu, ita maka uza linguajen ne'ebé la edukativu, ita-nia povu sira ne'ebé fó konfiansa ba ita, sira dehan, ao fim e ao cabo, ema sira reprezenta ita de'it sira ho sira la respeita malu. Ne'ebé reflesaun ida CNRT fó ba ita, atu introspesi ita-nia an, para depois, mas buat sira-ne'e, ne'e um fase da história, istória mak nune'e ona, ita tenke hadi'a, mellora di'ak liután Parlamentu Nasionál, hanesan uma demokrasia, uma ne'ebé ke povu atu, povu nia reprezentante sira atu diskute povu nia vida, sira-nia destinu, nasaun ninia futuru ba oin. Obrigadu, ida-ne'e de'it mak hakarak foti iha ne'e. Obrigadu. Ha'u apoiu deklarasaun bankada Fretilin no bankada KHUNTO, no ha'u foti oportunidade tuirmai atu ko'alia mós kona-ba atitude má-fé ida husi nonu governu. Bankada governu husu deputadu sira atu ko'alia ho étika, ne'ebé importante duni, maibé taka matan ba atuasaun governu ne'ebé la tuir étika, inklui falta respeitu no konsiderasaun ba sidadaun sira ne'ebé presiza saúde no edukasaun ho kualidade, no sira ne'ebé buka justisa. Aproveita oportunidade atu hato'o obrigadu ba kolega sira ne'ebé apresia ona bankada CNRT nia deklarasaun polítika ho tema dekadénsia morál i étika no Parlamentu Nasionál. Sai reflesaun ba ita, hanesan kolega sira hateten. Atu hatán ba akontesimentu ne'ebé ha'u temi, klaru ke ita presiza hanoin fila fali buat ne'ebé ke akontese ona, para depois ita bele haree ida di'ak ita bele hala'o ba oin i aat ita husik. Ida-ne'e mak intensaun ne'e. Agora, kona-ba insidénsia parlamentár, karik ida de'it mak pozitivu iha akontesimentu ne'e. Ha'u hanoin, fila fali ba ita hotu. Tanba ida-ne'e desizaun partidu, maibé karik ha'u bele fó hanoin, ita lalika harap ida-ne'e, i di'ak liu ita fiar, ida-idak fiar an de'it. Agora, klaru ke kuandu la iha insidénsia, não signifika ke deputadu sira tenke mai iha Parlamentu fakar sira-nia stress iha Parlamentu ne'e. Ne'e, ida-ne'ebé mak loos. Kolega sira, labele haluha katak ami, ida be ita-boot sira foti tiha ukun ne'e, ami opozisaun, tinan tolu. Ami-nia komportamentu ita-boot sira haree. Karik povu haree ami-nia maturidade, mak hili fali ami. Ida-ne'e presiza ita-boot sira haree karik bele banati tuir. hanorin sira. Hanorin sira. Hanorin sira para sira. Klaru, diskusaun iha parlamentu ne'e normál, ha'u mós konkorda katak ne'e normál. Agora, ita mai buka solusaun ba povu nia moris, ita mak mai hasesu malu ida-ne'e, ida-ne'e mak ohin ha'u kestiona ne'e. Karik ita-boot sira simu, muito bem, la simu, ita-nia parlamentu mak to'o agora, ita la'o hanesan ne'e, i sei ba oin nafatin hanesan ne'e. Ne'ebé ida-ne'e, ida-idak nia partidu, ida-idak nia hanoin, ita espera katak to'o tempu ida, povu sei foti nia soberania, hodi iha tempu eleisaun, sei fó fiar ba partidu ne'ebé ke nia haree katak merese kaer ukun iha rai doben ida-ne'e.